Püha Johannes elas kuni aastani umbes 101. Johannes oli jüngreist noorim. Ta oli Galilea kalur, kes järgnes Jeesuse kutsele ja sai jüngriks, kellest ta ise kirjutab kui see, keda Jeesus armastas. Koos Jaakobuse ja Peetrusega oli Johannes Peetruse ämma ravimise ja Jairuse tütre surnust äratamise tunnistajaks. Ta oli ka issanda muutmise ja Geetsemani aia kannatuste juures. Jeesus saatis ta koos Peetrusega viimaseks õhtusööma ajaks ettevalmistusi tegema. Ta oli esimene, kes Jeesuse haua juurde jõudis, kui naised olid ingli ilmumisest rääkinud. Johannes oli ainus jünger, kes viibis ristilöömise juures ning kelle hooleks Jeesus andis oma ema. Pärast neid sündmusi, millest räägitakse apostlite tegudes, elas Johannes Efesoses, kus ta mitu korda Roomas käis. Tagakiusamisest imepäraselt pääses ja lõpuks loomuliku surma suri. Tema attribuutideks on raamat, karikas, kotkas.